Абон Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты уыдис ӕртындӕсӕм ӕхсӕнадон ӕрыгон ахуыргӕндты конференци «Кавказ в его прошлом и настоящем. История, археология, культура», зӕгъгӕ. Мадзал баст уыд Уӕрӕсейы наукӕйы бонимӕ. Сӕ зонадон куыстытӕ раргом кодтой ӕрыгон ахуыргӕндтӕ, аспиранттӕ ӕмӕ студенттӕ. Ӕдӕппӕтӕй уыдысты 30 адӕймаджы. Дзӕуджыхъӕумӕ ссыдысты ӕгас Цӕгат Кавказӕй. Мадзалы архайджытӕн арфӕйы ныхӕстӕ ракодтой Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты ректор Огъуаты Алан, стӕй Абайты Васойы номыл гуманитарон ӕмӕ социалон иртӕстыты институты сӕрдар Хъаныхъуаты Зӕлинӕ. Конференцийы фӕстӕ Цӕгат Ирыстоны эксперттӕ равзардзысты хуыздӕрты. Сӕ куыстытӕ сын мыхуыр кӕндзысты журнал «Известия СОИКСИ. Школа молодых ученых-ы. Уымӕй уӕлдай ма конференцийы сарӕзтой дӕсныйадӕвдисӕг ахуыртӕ дӕр. Арӕзт у ирон истори, ирон адӕмы истори. Ӕрмӕст ирон адӕмы истори нӕ, фӕлӕ йӕ райсӕм уӕрӕх форматы Кавказы адӕмты истори, иумӕйаг истори, культурӕ. Уыдӕттыл дзы ныхас фӕцӕуы. Ер афӕдзмӕ ӕрыгон ахуыргӕндтӕ сӕ бон куыд, куыд сын бантысы, афтӕ куы бакусой, уӕд, ӕвӕццӕгӕн сын ӕнцон у.